Voice of the People Party-ni MLA-rang constituency tangna mai kamko ka·joknenba NPP dolrang sing·donga. East Khasi Hills-o CAA-ko jegalenba tombi mingoaniko ong·atani ja·man mande sakgniko sotanio jak donggiparangko rim·na gita paragata. Sakgni me·chik bisirangko gari ning·o salnape drae kal·ake roaha. Dr. Mukul M Sangma cha·bok rusiani bidingo agan talate on·enga. Sagarigro ninsakso da·al salni skanggipa koborangna, koborangko na·simang salantian ia A·chikboroniko knasona man·enga. Koborangko an·ching da·o juruknengkuna. Re·anggipa Budbal salni bako Citizenship Amendment Act, CAA-ko jegalenba KSU aro gipin dolrang apsan jinma tom·bi mingoanirangko East Khasi Hills Ajani Ichamatio ong·atangani ja·man mande sakgniko ma·sina man·gijagipa denggipa manderang ia biapona re·baenba sote galangachim. Maina aro mainigimin ia biapona re·baenba ia sakgni manderangkora sote galangaha, da·o dipet name dake talatna gita man·kuja inenba police officer-rang aganangskaha. Ia sota man·e sianggipa mande sakgnira San Singh aro Sujit Tata minggipa manderang ong·achim ineba iani bidingo koborrangko man·soaha. Indake talatanirangko man·soenga. Citizenship Amendment Act-ko mamung sokari ra·gatahani ja·man salgro saram dingtang dingtang a·dokrango dingtang dingtang dolrang jegal tokengani gimin ia cholko ra·e ia manderang so·ote galahakon ine chanchichipanirangko paragatskaha. Ichamatiara Sixth Schedule ajan ong·e CAA-oni nangchakeni dongjagenchim ong·oba ia biapo mainigimin CAA-ko jegale tom·anirangko ong·atachim darangba iani bidingo talatna man·jajok ineba aganangaha. Iani bidingo KSU-ni saksa dilgipako sing·sandiaton Ichamatio KSU-ni tom·aniko ong·ata ingipani giminde ua mamung koborrangko man·soa dongskaja inenba talatangaha. Koborrangko man·soani gitade CAA-ko jegale tom·bi mingoani ja·man Budbal attamni 3:30 bajimani gisepo manderang ua biaponi re·angtokahachim, indiba Ichamatio donggipa SBI Bank sambao ma·sina man·gijagipa manderang mande saksako ro·ongrangchi chadrapaha aro ua sinanao ga·akaha. Sakgipin mandekoba ma·sina man·gijagipa manderang adita chel·ao donggipa daldao chadrape so·ote galangskachim inenba nikna man·gen. Ianigipa obostarangko knasona man·ani ja·man bakan ia a·sel ong·chakgipa biapona Special Operation-rang aro Crime Scene Unit-ni baksa ja·kurangko re·na gita re·angaha. East Khasi Hills Ajani Deputy Commissioner SC Sadhu-o sing·sandiaton Ichamatio KSU-ni tom·aniko ong·atanio ia a·selara nangeama nangeja uko police-rang sandirokna gita a·bachengskaenga. Ia mande sakgniko sotanio jak donggipa manderangko da·o dipet East Khasi Hills Ajani police-rang am·sandina gita ja·kurangko re·engaha. Ianike ong·genchim ong·oba mijal salni bakona kingking dos dakgipa manderangko rim·na man·kuja inenba talatangskaha. Sakgni so·otani a·selko police-rang ma·sina gita rakbeen kamrangko ka·anggen aro mikkangchi ianigipa obosta ong·taina nangjana gita ja·kurangko re·enga ineba SP iani bidingo uiatangaha. Minggipin kobor. Meghalaya Democratic Alliance, MDA sorkarini kamrangko matnangrongengani gimin Voice of the People Party, VPP-ni sakbri MLA-rangko an·tangtangni constituency tangna mai namgnirangko sokbatna man·aha aro mai dakgipa kamrangko na·simang ka·e on·na man·jok inenba National People Party, NPP-ni mijal salni bako sing·dotaha. Iani bidingo manderang baksa agangrikanirangko dakengon, VPP-ni MLA-rang an·tangtangni daitorangko chisokatchengna nanga aro uamang opposition-o ong·e mamung kamrangkon ka·na man·jaenga ine pa·sikenba donue dongna gita man·jawa inenba NPP-ni Working President Finot Singh Syiem iani bidingo aganangaha. An·tangtangko seokgipa constituency tangtangni manderangnan mamung namgnirangko ra·bana man·jaenga ong·ode, jattangna ka·sa ine chrik a·bokanichi mamung namgnirangko on·na gita man·jawa inenba aganangaha. Uni aganani gitade mamung sakkirang grisa Voice of the People Party, NPP, chidilenggipa MDA sorkariko tangka paisa jakkalsreta ine tol·e matnangenga inenba talatanirangko on·angskaha. Meghalaya Lokayuktani inquiry officer-rangko ra·galani bidingo Voice of the People Party ku·rachakode ong·ahachim inenba gisik ra·pilanirangko on·angen, ra·gala man·gipa Lokayukta officer-rangko kamo ra·pilchina gita dabie ramarango jing·atani ja·manba VPP-ni dilgiparang iako chisokatchipna man·jaha inenba NPP-ni Working President aganangaha. Minggipin kobor, Zenith M Sangmani nomination file ka·ani somoio Dr. Mukul M Sangma, Meghalaya a·doko cha·bok rusiani aro maidakgipa obostarang ong·engchim iarangni bidingo agantalatanirangko rikaha. Meghalaya a·doko badanggimin sal somoirangonin cha·bok rusiani mongsongbate Bangladesh a·songrangoniko niamgri ba dingsrukatanio maidakgipa obostarang ong·ahachim iarangni bidingo agantalataha. Chong·motgipa obostade indake ong·aha ine ua talatanirangko on·aha. Jeon Bangladesh a·songoniko badingsrukatengachim, ia badingsrukatanio badinge cha·enggipa manderangsan ba gama ge·anirangko rike cha·enggipa manderangsan neng·nikanirangko man·aia ong·ja, indimangba a·dok sorkarina bang·bata kajinarangkon gimatna nangakjok ineba ua iani bidingo agantalate on·angaha. Parties other than TMCs are directly or indirectly involved. In other words, if you are looking at the issues of allegation pertaining to irregularities in the matter of implementation of various programs, including the State Plan program and the Government of India sponsored programs. You have the central sector program, you have the center sponsored program, you have the externally aided project programs. So all the implementation of these programs, if one goes to the ground zero and see from the ground zero by themselves, then you are aware of the allegations of irregularities in the whole implementation. Now, there are issues of problem pertaining to the issues of employment. The unemployment problem has been one of the major issues. Promises have been made by all the parties who are in the government, but you see for yourself what's the reality. Then the issue of various contentious issues which are pending to be resolved, and the contentious issues which were bulldozed by the respective parties who are in the present dispensation of governance. Misgiving. Okay. Now, how is it that the CAA will not affect any state? After attaining or obtaining the citizenship by any person who will be considered eligible to have the citizenship under the provision of this particular act, what is going to happen? The overall demography of the region will be affected, because once you are a citizen, you cannot prevent him from entering. That is how it is going to operate. So we are not talking about the immediate as to where one applies for the citizenship. One may apply for citizenship in Assam, one may apply for citizenship in West Bengal or other parts of the state where the Sixth Schedule provision is not there. But how are you going to prevent the movement of these people and eventual slow impact through migration on the demography? So you will have to look at from, you know, this perspective, because once you are a citizen, Thank you, guys. We'll call you back and we'll leave also. No recording, buddy. And the battle is on, and we'll march ahead. And I'm sure other candidates have also filed. Quite a number of candidates have filed. From the TMC Meghalaya, we have initially intended to give fruition to the discussion that was part of the negotiation. Minggipin kobor, Salsana skangsan Holi maniani somoio Guwahati songjinmani damsa biapo me·chik sakgniko rimgittangenba gari ning·o dra·e kal·ake roahani gimin aro ja·mano rama soroko gale donangahani gimin sakgni manderangko mijalsani bako rim·na man·aha. Ia dos dakgipa manderangara Raju Ali aro Mandar Ali minggipa ong·a. Je mandean me·chik sakgniko rim·srokenba dra·e kal·ake galangachim. Ianigipa obostarangko bang·bata changon Guwahati songjinmaniko knasona gita man·rongenga aro iani giminan chadamberang namedake simsakna gita nangbatenga. Ia dos dakgiparangko rim·na man·ahani gimin ia manderangni kosako raka ja·kurangko re·na gita a·bachengaha. Me·chik dambesa ong·ani gimin ua namen nom·aha. Iani ja·mano uko sanchakram biapona sana bananirangko on·angna inenba rimangskaha. Ianike ripengska ba dingtang dingtang dakgipa manderangnaba kadongchakani dongja. Iani gimin sakantian nambate ja·kurangko re·na gita nangaka inenba iani bidingo uiataha. Da·alsalni skanggipa koborangko knatimsochakani biloko mitela. Adita somoi jemana na·simangna gnigipa koborangko parate on·atgen. Biloko mitela.